Boxers. Ah, u mẹ boxers. Ẹ na ni vbe dia boxers. You do. Utu mọ la wẹ gbe. You do. Wa tu wu. You do. Abokhian. Mẹ ọ tie uwa. Ẹmwẹ ukpo ima na, ẹ i tie yi. Wa gha ghe ukpo na rhọkpakpa ne ọ ghi ma, ẹ ghi rrọọ. Te ya ghi khian uwẹ kie. Rhunmwuda ọna, I na wẹ te ọ khẹke ne ima tobọ ima gha ye obọ, ima do ye obọ ima dọlọ yi, rhunmwuda ẹghẹ ya ya tie gọọmenti, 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 gọọmenti. Ẹdẹ uwẹ te ọ mwẹ eke ne ọ wẹ winna sẹ, ọ ke winna ya rre iyan tọn. Ẹ rriọ? Ọna ne ẹmwẹ ne I tie ba. Na do tie vbene a khian ya dọlọ ukpo ima na ya yi. Good. Ọdiọn wẹ a tọ kpẹre. Vbene imẹ ghẹ, ọ khẹke ne ima na igho ne egbe. Na rhie ne avbe ibiẹka na, iran ya gu ima dọlọ yi. Rhunmwuda wẹ ne do gbe ima igho egbe, erriọ imẹ ghẹ o. Ẹ, ọtẹn mwẹ, I ye egbe ya deba ruẹ. Te ọ khẹke ne ima tobọ ima dọlọ yi. Rhunmwuda, ma ni rre ibozo na vbe ẹdogbo na, ẹ ọ rhie oya ẹre. Emwa eso gha khian kha yan, iran wẹ iran mwẹ moto. Iran khian gha zẹ igho yi ya dọlọ ukpo yi. Wẹ na rẹn wẹ ọmwa ne ọ khian do tu wẹ, ọ gha mu imoto la wẹ, ọ vbe mu imoto ni la. Wa ghe ẹ vbe mwẹ imoto, wa ghe ọ do kinna ukpọn, ọ kinna sẹkun. Ẹ i vbe ne ọ gbae. Te ọ khẹke ne ukpo ima gha ma, ne ima ya fẹfẹ do dọlọ yi, ọna ne ẹmwẹ ne ima khian do ta vbe ẹdẹ nẹ. Ẹmwẹ grading, grading, grading iran do ya ru ukpo na, iran ya mu ima ẹre ria. Ugbẹn sẹ iran ghi ma ẹmwẹ wan, mẹ ma ọnii mu grader la ukpo na, iran do mu uvun yọ. Rhunmwuda wẹ, owa ne ọ te rre the same level ya la ghẹ ototọ nẹ. Ọ zẹ kpẹ ba mẹ do a fe la owa, mẹ ma na mu grader la yi. Ẹmwata wẹ wa ta na. Vberriọ nọ, iran mu ekha lele, iran ke grade ẹre. Ẹmwata ni khin. Iran obọ wẹ ni. Vbene a na miẹn wẹ arriọba, ọ wẹ te I ye fian o. Mẹ a vbe khama arriọba, vbene imẹ ye, mẹ wa vbe fian o. A ghi zighi ukpa, ọ gha arriọba, iran rhie ebe rre. A gha sa mẹ ọgba, a i wẹ na do zigho, ọ wa arriọba. U gha ni igho vbe idun ya ya mu transformer a dee, u gha mu ẹre nẹ, ọ khian gha arriọba, a ghi ye obọ kan vbene ọ khẹke, vbene ọ khọnmwa. I vbe do ye igho sẹ ukpo, ukpo na wa ye ya gha arriọba ta, I vbe do ye igho suẹ, I mwẹ obọ ni. Do uwa, uwa sẹ ukpo. Avbe emwa ni mwẹ igho vbe idun na ya rọ ni bọlọ egedege, ni mwẹ emwa ni mwẹ moto ni khuan ni do a nẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Wẹ ne iran sẹ ukpo, rhunmwuda iran emwa ne ọ do a ye imoto nẹ ẹmwẹ mwẹ. Wa gha rẹn wẹ, wa ma sẹtin sẹ ukpo, wa mu imoto dee, wa tie imoto mu, wa mu yan uhunmwu. Vbene imẹ ye, emwa ni wa do nẹ ẹmwẹ te a tama iran. Wa khian do nẹ ẹmwẹ vbe orhọ, wa ye ukpọn ne ọ fua rre. Good. Ne iran do miẹn emwi ne kọlọ, ne iran do miẹn emwi ne ọ khọkhọ vbe kọlọ ẹre. I mwẹ obọ vbọ. Amẹ ghẹ gbe uvun yọ, wẹ iran la sẹ owa wẹ. Wẹ amẹ da la sẹ owa mẹ, amẹ da la sẹ owa mẹ. Ọ ghẹ zọ. If you don't have to say, you will shut up. Wetin you dey find for this community? Na to plant corn. When you plant cassava, they plant yam everywhere. Oh boy, everybody go dey eat nyafu nyafu. Abi no be so? Iran ma guan yọ. Abi no be so? You too. Erha, erha ni rre dia okha. Agua, God forbid party. Ẹbọ ne u tie mẹ, erha ni rre dia okha. Dọmọ na tie ẹbọ na. Erha nọ rẹn ghe ọ zuọ nọ. Ọ na mu ẹgẹ iko, ẹ tọ nọ dodo vbe wan. Ẹ, boxers! Ah! U mẹ boxers. Erha ni rre dia boxers. You too. Utu mọ la wẹ gbe. You too. Wa tu wu. You too. Erha! Oh. Ijue! Oh. Wa gbe. Ẹ wọ kha. Wẹ ko. Mẹ boxers. Nonsense. Ah, u wa rhie ukpẹ gberra wẹ aro vbiẹ ra. Wẹ ma vbe rọ ọvbokhan na ye. Wẹ na khuan wẹ ma rhie mu ubi. Ẹ ra gie. Lare, ọkpa rẹ ma. Aye ọrẹ ẹmwẹ oya, ọ ma sa wẹ ma sọ. Egbe ma la gbe te vbene u gia mu te ni ko na rrie owa. Tota. A vbe lele ọmwa na mu rrie iko. A te mwẹ agbọn do a ta na ya kọka ye ukpo. Ọ wẹ vbe mwẹ, ọ wẹ vbe mu oba. A sẹ yọ na ẹre nian. Du wẹ ghe ọ zuọ, mẹ ma ghe ọ zuọ. Wẹ wa rhirhi du ẹre, wa gu mwẹ rẹn. Ne a ya khuọnmwi ta, ọ khẹke na sẹ mwẹ. Ọ ka jọ ja mẹ gbe. Move! Move! She not going to contribute in our community. Tota, tota, tota. Beautiful. Wa vbe dua, wa vbe gie na vbe iko ẹre. A wẹ ne ẹvbo fo ne ọ ya rrie ma ọgọjọ. Ah! A wetin landlord no ga, ọ khin. Gie erha ka wu nẹ, ọ kere ogun ma do a du iko. A rere wu ban, I become next landlord. Wa sẹ wa gbe wa, n do a gu ma du iko. Beautiful. What is that? De erha ma miẹn obọ ya rrie iko. Wa vbe kan vbe ọkha kherhe ne ọ rọrọ gbe ni wa. Ẹ ni a ra wẹ ọjọ wẹ, ọjọ wẹ, ọjọ wẹ, a vbe gbọn ọjọ wẹ, egun ẹ. Face me, I face you. Ọ ma easy, my brother. Vbe ọ sunu vbe a tie na, vbene a khu emwi yi, enọ yan wa. A sobọ vbe ẹkhu o, enọ yan wa nọ. A sobọ vbe ẹkhu o, enọ yan wa nọ. A sobọ vbe ẹkhu o, enọ yan wa nọ. Rhie igho wa mwẹ mẹ o, u ki gba nẹ. Rhie igho wa mwẹ mẹ o, u ki gba nẹ o. Ẹmwẹ uwa nọ, ne ọ si ẹre na ye na. Face me, I face you. Ọ ma easy, my brother. Vbe ọ sunu gha tie na, vbene a khu emwi yi, enọ yan wa. Akhuẹ igbinna, iyakhuẹ oyanghan, ne ọ ke ẹzọ. Wa kpa ya rre. Wa kpa ya rre ne ọ wẹ landlady. Esther! Nonsense landlady, landlady oya, landlady osọnnọ. Esther! Wa miẹn yi. Esther, I wẹ dọbo ne ọ kpe nu Esther. Wa mu ne odẹ ma na gua yi. Esther, vbe eke ne imẹ ye mẹ rhie mudia. Ọ wẹ ne aro yi mẹ vberriọ. Sandra, I gha ro vbe iye uẹ vbe la miẹn. I wẹ nonsense landlady, landlady oya, landlady osọnnọ. Tu imẹ mẹ ya because eri wa ya suẹn. Eri mi wa ro. I ro yọ. Esther. Esther, ghẹ gu mwẹ lo, Esther. Lare Osada, ẹ i re ne u sẹ na? Yes. A u kẹ yo wa? No. Wa rhia mwẹ na igho. Nonsense. Esther. I gha lọghọ wẹ, I gha gele wiẹn wẹ. Esther. E landlady ghi rẹn wẹ. Esther, I ma na ti gbu ẹ, I lu ẹbo nuẹ. Ugbẹtu fiẹlẹ, I ma na ti gbu ẹ, Esther, I lu ẹbo nuẹ. Iwu ugbẹtu fiẹlẹ. Zẹgbe hẹ mwẹ ide. Unu ye mwẹ na wọn mwẹ. Iwu zẹgbe hẹ mwẹ ide. Iwu ugbẹ rhọkpa. Zẹgbe hẹ mwẹ ide. Ẹnu la wa nu ẹ ladian, I mudia khẹ wẹ. Ẹlẹ, ẹlẹ. I gha lẹ dandandan. Ẹmwẹ ne ọ sẹ na. A sobọ uroko, a sobọ ne uroko a lele ẹdẹkẹn. U sẹtin si nẹ, ne u do kha uroko a. Landlady sẹ mwẹ rae. Landlady, mẹ ka bẹghe ẹre nẹ si. U khama mwẹ wẹ shiki ọkhọ wẹ. Rhunmwuda ko vbene mẹ ya rre owa na, u ma ya mwẹ shiki dẹ. Egebra rre, khama ẹre wẹ imẹ, landlady, u mu ivie mi wẹ ghẹ la owa. Landlady, khama mwẹ wẹ shiki ọkhọ wẹ. De shiki mẹ hẹn ye vbe na na? Edo wẹ emwi ne a gba ta, a tie emwi ni, ma uwẹ guan rẹn. Izẹkhẹ I ma miẹn, ẹ i mẹ na sẹ edian. Mẹ ma ghi hẹn, a khian ma i hẹn a rrie. Ẹ i na wẹ ne I do miẹn, mẹ i khian hẹ. Epa, I ma miẹn emwi ne u tama mwẹ, I ma miẹn miẹn. Te u mianmian nẹ? Mẹ i ke miẹn emwi vberriọ nian. Ukhunmwu ni gha gbe ọzọ, I ma na dọe. Ọ gha gbe. Ọ gha gbe, iran wẹ 450,000. Ii, ani kpọlọ gbe. Ọ zẹ I ma na dọe, ya te dọe rre. La gu mwẹ rhie 50,000 la o. Ah? 50,000? 50. Epa, I ghi iran họn. Iye, 50,000. Ọ ma sẹ ne imẹ ya la imoto a rrie Eko, ne iran ya lovbiẹ ye hotel, ne iran ya nẹ vbe public toilet, ne iran ya rhie evbare vbe ọrrẹ. Wẹ ghi te imoto mudia rhie evbare vbe ọrrẹ. I wa mwẹ a rhie evbare, I wa mwẹ a la ice cream, I do, mẹ a rhie suya, wẹ sẹ gbọ nẹ rre. Igho ni ma sẹ pa. La o. Ọ ma ya miẹn wẹ 120,000, ọni fo ne iran te miẹn wẹ sẹ. 120 kpọlọ gbe. La ọ miẹn mwẹ 50,000 naira. Ọni ọkpa ẹmwẹ. Ọ ma, epa, rhunmwuda ọna wẹ, ọ i mu owa mẹ ni vbe stage na, na vbe ke hospital mwẹ. So ya miẹn wẹ 100,000, ọni gha te miẹn sẹ. Ẹ o, ẹ i hospital wẹ kie, e chemist kie. Ẹ nọ. Ọ ma, ya gualọ. Ọ rre 2 weeks time. O, ihe mwẹ a ke Eko rre nẹ, ya tama wẹ ne u gha dee. Ihọn, ọ gha sẹ ẹghẹ nẹ, ya rhie ẹre. Wẹ sẹ o. Osanobua deba wẹ. Wẹ sẹ o. La, vbene a tae. Mọkpa erha mwẹ mwẹ o, mọkpa ọmọ ne ọ biẹ, mọkpa ọmọ ne ọ mwẹ o, mọkpa ọmọ ne ọ biẹ o, a wetin landlord, ẹ i mẹ khin. Landlord in the making, ẹ i mẹ khin o, ẹwaẹn mwẹ o, a ta to wẹ mwẹ oye, ẹwaẹn mwẹ o, a ta to wẹ mwẹ oye, ẹ ti mwẹ mwẹ o. No, I'm at home o. You know, there's no money now. Eh? Are you serious? Okay, don't worry then. I'll come to school next week. I do. All right, all right. Take care. All right, bye-bye. 3 minutes. 3 minutes. 3 minutes! Ọ mu ẹtẹtẹ ma ima obọ. You are a bastard! Nonsense! You want me to play Satan? All you come out like. Everybody dey cheat me for here. They dey cheat me. Ya make 3 minutes, ya mu ẹtẹtẹ ma obọ. Good. That's good. Babalọla, rhie phone mẹ ya make call. Eh? Rhie phone mẹ ya make call. Go out, ma, I make a call. Yeah. Ẹwẹn mwẹ o, a ta to wẹ mwẹ oye, ẹ ti mwẹ mwẹ o, ọmọ zuọ mẹ khin, ẹ ti rhie fua, ẹ ti mwẹ mwẹ o, ẹ ti rhie fua, ọmọ zuọ mẹ khin, ọ be vba ru o, enọyan wa, ọ be iwinna, enọyan wa. Ọkọlẹ vbe dere ọ, ẹ na mẹ six missed call. Ọ ma rhie igho mẹ. Today the same thing. The igho wẹ ya ke business set na, wa ya khama mwẹ dọkpa. Bastards! Nonsense! Wa miẹn na. Vbe a tie baba, okhuo mu efo. Ọ wẹ idẹ egbe tiẹn werriegbe baba vbiẹ. Okhuo mu efo ru wẹ. Ọni rhie ma wẹ te ra ya lo vbe koko vbe. I ma zẹ obọ ye okhuo nia o. I ma tama ẹn wẹ ẹ okhuo ya miẹn ọdọ. Wẹ na tie ru wẹ, okhuo na mu efo. Wọn ma mu baba. Kí anu ya ma efo na. Ẹ o. Ye fo rre. Ẹ o. Ẹ ti ye fo rre. Ẹ lọ mẹ kọ mọ ni kọ mẹ. I gha rhie unu, I gha rhie unu. Good. Tie, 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 tie. Mu ye speaker. Je danmwehọ. Ẹ o, fian unu dẹgbe tie ẹre. Ẹ i vbe tie ban. Madam no get beer. Mu ye speaker. Speaker je na. Ah, ẹsunu, mi, mi, mi. Mo bude, fian, fian, fian. Igho vbo? Igho vbo? Iye, igho vbo? Na go police na too. Like mother, like daughter. Nonsense! Bastards! They want to kill na detention, eh? Oh God! It's 1 minute! 1 minute! You wan fly? Ọ be iwinna. You wan fly? Enọyan wa.